Maka batas di mana ruang yang secara spesial itu ditutup oleh Allah, lalu terbuka lagi ruang secara umum. Jadi Allah berikan waktu secara spesial, ada yang diberikan secara umum. Nah, ketika Allah kasih waktu yang spesial, jangan kita sia-siakan. Kalau nunggu umum itu, walaupun Allah Maha Kuasa untuk menerima segala permintaan hambanya atau mengabulkan segala permintaan hambanya, namun kalau bahasa secara dunia, ini kan gambaran kehidupan akhirat yang nyata, sekelumit perjalanan akhirat yang nyata. Yang mana apabila kita itu diberikan waktu umum, jam tamu umum itu berabut, ya kah? Itu bahasa logika saja. Tapi kalau bahasa Allah, tidak ada yang kada mungkin. Namun Allah kasih waktu yang spesial agar kita itu bujur-bujur kada dalam menghormati dan memuliakan waktu yang Allah spesialkan. Dalam bahasa yang lain, bahwa ketika Allah kasih waktu yang spesial, di situ Allah yang pilih, bukan kita yang memilih. Ya kah? Allah yang pilih waktu itu untuk dispesialkannya. Allah yang memuliakan waktu yang dispesialkannya, bukan kita. Contoh saja, orang yang ketuju menilai orang itu siapa yo namanya yo lah? Orang yang ketuju menilai itu apa namanya? Dewan juri. Ya kah? Biasanya yang jadi dewan juri ini lebih berpengalaman, lebih lihai daripada yang dinilai. Betul atau tidak? Kada mungkin dewan juri yang dijadikan dewan juri itu orang yang kada berpengalaman daripada yang ikut lomba. Pastinya yang dijadikan dewan juri orang yang berpengalaman, orang yang mempunyai kapasitas dalam keilmuannya di bidang itu, maka dia dapat menilai. Iya kah? Kita tarik kepada Allah. Yang menjadikan waktu siapa? Yang menilai waktu itu mulia siapa? Allah jua. Karena Allah yang pun waktu. Bukan kita, mun kita kada punya hak. Kita kada menjadikan waktu. Baapa kita membedakan si Jumat, si Minggu, seumpama si Nisfu, bahasanya lah nih, nama-nama hari nih, nama-nama bulan, si Ramadan. Oh, ini yang baik, ini yang kada baik, ini yang baik, ini yang kada baik. Siapa kita? Ya kah? Kita kada menjadikan itu waktu, kita pun tak bisa memberikan penilaian kepada itu waktu. Jadi yang berhak menilai waktu itu yang menjadikan itu waktu siapa? Allah. Jadi mun ada manusia tuh ketuju menilai orang, berarti inya merasa lebih harat daripada orang itu. Eh, jamaah. Ya kah, Bu? Umpama nih, ada orang yang membanding-bandingkan guru, berarti orang tuh lebih harat daripada guru itu. Kan kaya itu bahasanya nih. Eh, jamaah. Nah. Tapi kenyataannya pang, kenyataannya pang, orang yang ketuju menilai nih, hah, lebih harat kah atau lebih anjlok kah? Maaf nih, bahasa kita, lain bahasa Tuhan, bahasa kita nih, yang kita temui dalam realita sehari-hari. Kadangkala di diri kita juga timbul ada perasaan, wah, apa tuh sidin tuh jar. Ya kah? Nilai orang, oh, berarti kita sudah merasa lebih harat daripada orang yang kita nilai. Waliyadzubillah, kita tidak punya hak, makanya kita dilarang yang namanya batarul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran dan merasa lebih baik daripada orang lain. Nah, jadi yang punya hak untuk menilai adalah Allah. Lalu Allah jadikan syariatnya sebagai penilaian. Ini syariat yang benar, ini syariat yang kada benar. Siapa yang menilai itu? Allah. Allah gariskan. Umpama saja di dalam Al-Quran, الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Ya kah? Allah melindungi orang yang beriman. Ini kita tarik ulang bahasa sahabat tadi. Allah dekat dengan orang yang beriman. Allah senantiasa bersama dengan orang yang beriman. Ya kah? Yukhrijuhum, Allah keluarkan mereka, minaz zulumat ilan nur, dari kegelapan pada cahaya. Jadi ketika orang itu merasakan kedekatan kepada Allah, berarti Allah itu dekat dengannya, yang tidak ada lagi dinding pemisah. Yang membuat kita jauh dengan Allah itu bukan Allahnya yang jauh, dah. Tapi ujar Al-Imam Ibnu Athaillah di dalam kitab ini juga, kalau kada salah, laula mayadinun nufus, ya kah? Jikalau tidaklah adanya medan hawa nafsu, ya kah? Maka tidak ada yang namanya perjuangan orang untuk menuju Allah. Jikalau tidak ada yang namanya nafsu, maka tidak ada yang namanya batasan hamba dengan Allah. Yang meolah batasan itu apa? Ketika kita memperturutkan hawa nafsu. Ketika kita memanjakan hawa nafsu, Bu. Nah, ketika kita terus manjakan hawa nafsu itu menjadi-jadi, nah, di saat itu dinding antara kita dengan Allah semakin tebal, semakin tebal, semakin tebal. Lalu disebutkan di ayat yang selanjutnya tadi, walladzina kafaru, dan orang-orang yang kafir, auliya'uhumut taghut. Siapa yang melindungi mereka? Di situ pakai kalimat jamak, ya lah. Aulia itu jamak daripada wali. Auliya'uhumut taghut. Siapa mereka yang bersama dengan orang kafir, yang tertutup imannya kepada Allah, yaitu yang melindunginya, yang menjadi temannya adalah taghut. Yang melindungi mereka adalah para taghut. Siapa taghut? Siapa taghut, jamaah? Taghut diambil dari kalimat tagha. Tagha. Kalla innal insana layatgha, ya kah? Ar ra'ahustaghna. Apa itu taghut? Taghut itu adalah innal insana layatgha. Di antaranya manusia-manusia yang melampaui batas dalam melakukan kedurhakaan. Melampaui batas, maka termasuk pengikut-pengikut taghut, pengikut-pengikut syaitan. Jadi wali itu ada dua, ada waliullah, ada waliyus syaitan. Jadi mun pian ada melihat pina keanehan, ya kah, dilihat dulu apa nih sepak terjangnya dalam kehidupan, apakah dia imtithalul awamirillah wajtinabu nawahi, apakah dia tuh melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Apabila iya, berarti waliullah, apabila kada, berarti walius syaitan. Selesai. Oh, sidin bisa tarabang, wali itu ja. Bujur ai wali. Lihat pang sembahyang, oh sembahyang, waliullah. Kada sembahyang, wali syaitan. Selesai. Iya kah? Wali jua namanya. Iya kah? Tapi wali itu dibagi dua oleh Allah, ada wali syaitan, ada walinya Allah. Di Quran disebutkan seperti itu. Auliya'uhumut taghut. Apa tugasnya? Yukhrijunahum minan nuri ilaz zulumat. Mengeluarkan manusia dari cahaya kepada kegelapan. Yang tadinya baik itu manusia, dibawainya kepada jalan kegelapan. Itulah bubuhan wali taghut. Ya Allah. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah wa atsabakumullah. Lalu kita lanjutkan pembahasan di mana Al-Imam Ibnu Athaillah lagi mengatakan, khairu man tashab, sebaik-baik orang yang menjadi sahabat, man yatlubuk, orang yang menuntutmu, la li syai'in, tapi bukan karena sesuatu, ya'udu minka ilaih, yang mengharapkan keuntungan darimu. Orang itu mengharapkan sesuatu kepada, menuntut pian, tapi tidak mengharapkan suatu imbalan dan tidak juga mengambil keuntungan darimu, itulah kawan, sahabat sejati. Di mana contohnya? Ada orang yang selalu mengingatkan kita. Dia tidak minta gaji, dia tidak minta upah, dia tidak juga minta pamrih, tapi selalu saja mengingatkan kita. Itu sahabat sejati. Masya Allah. Pian mun bisi sahabat yang katuju menagur, pegang kuat-kuat, jangan dilapas, nyesal pian. Jangan bekawan lawan orang yang ketuju maambung pian. Itu celaka. Baik buruk kelakuan pian, wah, hebat, hebat, hebat ya. Nah, ini lain kawan, bujuran lain kawan. Kawan, sahabat yang bujur-bujur sahabat adalah khairul ashab may yadulluka alal khair. Sebaik-baik sahabat, kata Nabi, adalah orang yang menunjukimu kepada kebaikan. Itu sahabat. Bu, hati-hati bakawan. Munnya bakawan cagaran hanya membawa pian jauh lawan Allah, maka jangan jadikan kawan, tapi jadikan saja sebagai orang yang kita gauli secara umum. Bukan dijadikan kawan atau sahabat. Nya beda, Bapak Ibu, yang namanya secara sosial dengan secara khusus. Kalau secara sosial kita boleh bergaul dengan siapapun. Boleh, mau pian bergaul lawan orang kafir, disuruh kita, sama-sama makhluk Allah, saling menghormati, disuruh kita. Tapi untuk dijadikan sebagai kawan dan sahabat, pilih-pilih, ujar Nabi. Karena apabila kita sudah sekedudukan bekawan lawan orang itu, anggap saja nih, kita bekawan lawan orang yang lebih buruk lawan kita. Kelakuannya lebih buruk daripada kita. Kita ini buruk sudahlah, bekawan lawan orang yang lebih buruk tingkah lakunya daripada kita. Ketika kita beparak, "Aku kam tadi jah bedusta lawan bini," ujar kawan yang lebih buruk. "Ah, itu sepele dosanya, aku ni pang bangat lagi inya." Kira-kira maulah baik kada? Dah, disepelekannya dosa kita, disepelekannya kesalahan kita. Ujarnya, "Aku ni pang santai ha. Kada bedusta lawan bini lagi, rakyat kudustai inya." Umpama nih lah. "Santai aja aku," jinya. Kenapa? Iya tadi, mun pian bakawan lawan orang yang lebih buruk daripada pian, keburukan pian yang kecil tadi, yang besar lah bagi pian, dianggapnya kecil oleh sebab inya melakukan kesalahan yang lebih besar daripada pian. Allah. Habis itu lagi, kalau kita bakawan, kita harus mencari yang baik. Untuk apa keuntungannya, Ustadz? Untuk supaya kita itu tertular kebaikannya. Tertular kebaikannya. Kalau kita tuh lah bakawan lawan orang yang baik, kita kada kawa tadinya duduk di majelis, koler banar ke majelis, takawan lawan orang yang katuju ke majelis, dibawainya tuh. Dibawainya, "Eh, Wal, sekali-kali pang umpat yuk ke majelis anu. Rugi ikam ja, sekali barang nah. Ayu ja nah, kutukarakan rokok ikam nah, asal umpat nih ya." Hon, saking handak banar kawan nih sama-sama duduk di majelis. Untungnya takawan lawan orang seperti ini. Dipaksanya kita, "Ayo tulak nah, sekali barang." Dibawanya kita, diupahnya pulang dengan rokok sebungkus. Ini masalah lakian nih, mun ibu-ibu kada mungkin. Jar yang kawan ibu-ibu nih, "Ayo ja tulak mahaji Aluh, kena ku barii atau ku gratisakan bayar arisan," umpama. "Eh, bujur kah?" "Eh, bujuran. Yang penting tulak dulu lah." Eh, tulak. Kaya kuitan lawan anak. Kawan itu kada jauh. Kawan yang bujur-bujur kawan tuh inya selalu berupaya kayapa kawannya itu umpat jalan baiknya. Sebaliknya, bakawan yang buruk. Ya kah? Takawan orang pemabuk. Dijulunginya botol minuman tuh nah gratis. "Minum pian, minum, kada apa, kada usah bayar, tenang aja." Ya kah? Asalkan harapannya nih si kawal tadi taumpat jalannya. Oh, tukarakannya minuman mabukan, tukarakannya narkoba. Kena mun sudah ketagihan, tinggalakannya. Iya kah? Beda dengan bakawan lawan yang baik. Ya Allah, ketika kita bakawan lawan yang baik, tadi dibawanya, dipaksanya dengan cara apapun kita untuk menuju kebaikan, setelah dia meninggal, kebaikannya tersisa di dalam jiwa kita. Akhirnya kita pun akan menularkan kebaikan kepada orang lain lagi. Nularkan lagi, nularkan lagi, nularkan lagi. Jangan sampai kalah dengan penularan yang kada baik. Jadi buai, mun pian sayang, Pak, mun pian sayang lawan kawan, keluarga, jangan dilihatakan dalam keburukan. Aku nah bakawan lawan inya ni mulai lagi halus. Bahkan dulu sekolah abahnya yang maongkosi. Wahini kasian banar inya ai, umpat urang mabuk-mabukan. Ah, pian sayang, bawai. Kayapa caranya mun bakawanan tu kada basinggungan. Mun bujur-bujur kawan sejatinya kada basinggungan, ya kah? Ayo wal, kada papa sekali barang. Rasani nah, kayapa rasanya duduk di majelis sekali, ah, kada nyaman ini nih. Isuk ya pulang, pelan, pelan, pelan. Akhirnya ujung-ujungnya inya tu kena membawai. Eh, kada ingat kah hari ini kita ke anu? Kada ingat kah kita ke masjid anu? Kada ingat kah kita ada janji lawan guru si anu? Masalan. Kada ingat kah kita handak membagi ini lawan si anu? Diingatakannya. Inilah kawan sejati. Lalu kita tarik lagi kepada pembahasan awal, bahwa kalau saja kita bakawan lawan orang yang baik secara manusia, secara sesama, itu menguntungkan kita dan mendapatkan kebaikan kita daripadanya. Apalagi kita meromantiskan hubungan kita kepada Allah yang tadi dibahasakan dengan bahasa bersahabat dengan Allah. Maka ketahuilah, Allah tidak akan meninggalkan kita. Di saat kita buruk, di saat kita lupa sekalipun, di saat kita membuat keburukan sekalipun, di saat kita menghina dan mencaci maki, bahkan ada yang menyekutukannya sekalipun, kalau Allah itu adalah sejatinya pelindung, sejatinya pendamping yang tidak akan meninggalkan setiap hambanya, tapi hambanyalah, ya, hambanyalah yang meninggalkannya. Atau bahasanya seperti ini. Imam lawan makmum. Apa mungkin imam bisa mufarokoh? Yang ada membatalkan. Iya kah? Mufarokoh imam kada mungkin, membatalkan iya. Iya kah? Tapi yang mufarokoh itu adalah makmum. Ini ceritanya dulu ulun dapat dari seorang murid di Darul Mustafa ketika datang kepada Habib Umar. Dia cerita tentang hal ehwalnya di kampung halaman. Ya Habib, ya Sidi, ya Syekhi, ulun nih di kampung kada kawa maamalkan amalan yang ada di Darul Mustafa. Ya kah? Wiritan pian lun kada kawa maamalkan, ujar si murid ini. Habis tu papadahan pian lun kada kawa jua maamalkan secara keseluruhan. Apakah ulun ni masih pian anggap murid? Dijawab Habib Umar, selagi batinnya, selagi hatinya terus terikat kepada gurunya, maka dia tidak akan berpisah dengan gurunya, karena guru tidak pernah ingin memisahi muridnya. Guru tidak pernah ada keinginan memisahi muridnya, tapi muridnya sendirilah yang memisahi gurunya. Tidak ada kuitan yang handak memisahi anak, tapi si anaklah lazimnya yang banyak memisahi kuitan. Begitu juga tidak ada namanya Allah itu memisahi hambanya, tapi hambanyalah yang memisahi Tuhannya. Hambalah yang hambanya, hamba itulah yang memisahi Allah. Ya Rabb. Dengan cara apa memisahi Allah? Ya tadi, dengan terus-terusan tidak mengisi kesempatan itu dengan taubat. Kalaupun punya salah, ya okelah, punya salah, tapi ingat bahwa kada supankah lawan kasih sayang Allah yang terus dihamparkan kepada kita? Allah mendekat, kita menjauh. Allah mendekat, kita terus menjauh. Allah mendekat, kita terus menjauh. Kada supankah yang kita pakai itu ampun Allah, sehat barian Allah, rizki yang kita makan barian Allah, bumi yang kita pijak ampun Allah, mata bisa melihat ampun Allah, mulai ujung rambut sampai ujung tumit ampun Allah. Kada supankah? Nah, itu aja. Kada supankah? Supan kita. Ya Allah. Ada sepasang kekasih. Yang satunya ini selalu melakukan kesalahan ataupun membuat luka kepada si kekasihnya. Anggap aja lah si A lawan si B. Si A ini selalu membuat sedih buat si B terus, tapi si B membalas terus dengan kebaikannya. Kada supan kah yu si A nih? Tahu aja nih si B nih terus memberikan kebaikan, tapi si A nih terus saja menghujamkan kejelekan kepada si B. Kada supan kah? Iya kah? Pian barii orang itu selalu rutin setiap bulan masalan 2 juta, 2 juta, 2 juta. Tapi yang pian bari ini kada tahu terima kasih. Tapi pian terus, pian bari, pian bari. Ma, yang dibari ini kada tahu disupan kah? Iya kah? Kita ini kada kawa dah membalas nikmat yang Allah beri, kada kawa. Bahkan ibadah kita ini, ya kah? Kita anggap sesuatu yang bisa membayari semua nikmat, dada kawa. Satu biji mata ya kada kawa kita mengalahkan nikmat Allah yang banyak ini, Bapak Ibu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ya Rabb. Jika seandainya hambaku itu menghitung nikmat Allah, maka tidak akan mampu menghitungnya. Kita lahir tanpa membawa apapun, mati tanpa membawa apapun. Tapi ketika kita meninggalkan dunia yang penuh dengan hiruk pikuknya ini, Allah sudah siapkan tempat yang paling indah, yaitu surga. Ya Allah, bahkan surga itu pintunya lebih banyak daripada neraka. Surga itu kan delapan pintunya, neraka cuma tujuh. Allah, delapan pintu surga. Allah Rabbi. Nah, jadi kita pahami bahwa Allah tidak pernah memisahi kita, Allah selalu melindungi kita, tapi kitalah yang menolak perlindungannya. Bagi kita siapa? Bagi kita yang selalu ingkar perintahnya, bagi kita yang selalu melanggar larangannya. Wal iyadzubillah. Mudah-mudahan kita yang banyak dosa ini diampuni oleh Allah. Allah yang Maha Pengampun, dan itu kita yakinkan terus di dalam hati, tapi jangan sampai disalahartikan pengampunannya. Sementangan Allah Maha Pengampun terus menunda taubat. Apabila kita terus menunda taubat, Bapak Ibu, kita kada tahu ruh yang sampai di tenggorokan ni kapan. Bisa jadi habis ini kita dagui, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyadzubillah, ketika kita menutup mata kita untuk terakhir kalinya, menghembuskan napas untuk terakhir kalinya dalam keadaan yang tidak baik, dalam keadaan tidak bersama dengan Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Maka kun ma'allahi tarallaha ma'ak. Kun ma'allahi tarallaha ma'ak, watruki kulla wa hadhir tama'ak. Kun ma'allahi tarallaha ma'ak, watruki kulla wa hadhir tama'ak. Orang besasayangan tuh kaya apa rasanya? Kaya itu pang indahnya tuh orang besasayangan lawan Tuhan. Kaya apa rasanya? Bahagianya luar biasa. Allah. Baru disebut Allah, cus, bergetar jiwanya. Inya akan merasakan begini, Bapak Ibu. Ya Allah, lidah ulun banyak dosa, tapi pian masih izinkan mengucap kalimat ataupun asmamu yang mulia. Lidah ulun penuh dengan dosa, dusta, ghibah, fitnah, tapi engkau masih berikan izin lidah yang penuh dosa ini untuk mengata Allah, mengata la ilaha illallah, mengata istighfar. Ya Rabb, terima kasih. Tuh berapa banyak orang-orang atau hamba-hambamu yang tidak pian izinkan lagi lidahnya untuk mengata atau mengucap kalimat yang saat ini kami bisa mengucapkannya. Ya Allah, terbaring terkujur kaku di rumah sakit. Sudah kada kawa lagi. Waktu sehat kada jua baucap, sampai garing hanyar handak baucap. Allah. Duduk di pasahapan mahadap ke kiblat, rasakan, ya Allah, pian te maandak ulun di sini. Ya Allah, terima kasih. Ulun ni siapa jadi pian andak ke sini? Rasakan seperti itu, nikmat rasanya. Kaya pian tuh di padang sampah diangkat urang di istana, kayapa nyamannya? Kita di padang comberan diangkat oleh Allah, didudukakan di hadapan Ka'bah, di hadapan pasahapan, di hadapan kiblat, di hadapan Allah untuk menyembahnya. Diizinkan kita masih, Bapak Ibu. Kada diberatkan lidah kita, kada diberatkan jasad kita untuk menyembahnya. Ya Rabb, alhamdulillah. Terima kasih ya Allah, terima kasih. Ya Allah. Di situlah Guru Mulia Al-Habib Umar ketika tenggelam di dalam lautan fananya kepada Allah, itu setiap kata-katanya selalu menggetarkan jiwa orang yang mendengarnya. Bahkan satu saat, ini pengalaman pribadi Al-Fakir. Waktu bulan Syaban tahun 2013. Jadi situ ada acara tahunan yang namanya Ziarah Nabiullah Hud. Nah, ketika Guru Mulia Al-Habib Umar itu lagi menyampaikan tausiahnya, ibtihalnya, pas kalimatnya itu masalah mengenai nih hakikat kebatinan tentang pengagungan kepada Allah. Dan terus beliau bahasanya itu mengkerdilkan kita, mengerucutkan kita, sampai bahasa tuh melimikakan awak kita nih, yang pina sombong tuh ditikin sini, ditikin sini, ingatakan, ingatakan, ada yang gonol, ada yang gonol, bahasanya kayak itu. Sampai akhirnya jamaah itu kada ada yang kawa menampung lagi, kada ada yang kawa menahan lagi, menangis habis, sampai ada yang berteriak, bahasa kitanya nih, "Mati aja sudah ulun ya Allah, matikan saat ini nah, matiakan saat ini ya Allah, matikan." Tuntung acara betakun, "Kenapa jadi handak baucap kayak itu?" Jar inya nih, "Aku hendak mati di saat nyaman seperti ini, di saat aku merasakan Allah itu hadir di dalam jiwaku." Ya Allah, tenggelam di dalam lautan ma'rifatullah. Wah, luar biasa. Mudah-mudahan Allah berikan kelezatan untuk bisa kenal dengannya, merasakan kelezatan dalam setiap kebaikan yang kita lakukan, ibadah yang kita lakukan, ketaatan yang kita lakukan. Dan ingat terus di dalam hati, apa yang kita sebut tadi kita lakukan adalah hakikatnya Allah yang melakukannya, Allah yang maandak kita di dalam tempat yang baik. Jadi teruslah, alhamdulillah, terima kasih ya Allah, istiqamahkan kami ya Allah, tolongi kami ya Allah, sampai kami wafat husnul khatimah, amin. Allahumma amin. Minta maaf, minta halal, minta ridho zahir dan batin. Al-Fatihah.